Tata Hlula lifele umntanami uphanse wafa ndisezilalini ndinyuke 98 sazofika nge9 kaNovemba. Umntanami uqhuzule uOctober wonke ebethi isinqesinye. Ndathi ngenxa iba ndiyithembile lenkonzo ndasuka kuCentane ngo2021 ndazoyijoyina apha. Ndathi apho mntanami uzawuphila khona futhi uzaphila. Useluziko kuhlula uTata Hlula. Tata njengangoku umntanami uphilile ioperation yeveki yokuqala kuDisemba eyesibini yange 31 kaDisemba zimbini kuthiwe une-brain tumor kodwa kandifika kwezibhedlele zalapha kodwa ndiqala apha enkonzweni phambi kwabalaliswe eGrooteskirin naseMitchells Plain kusithiwa lo mntana bekufaba wokudala wabhubha ebengafalanga uyaphila ngoba le nto ilapha kuye engqondweni le-brain tumor isayibhekelise nengqondo ebengasathethi kwa into ethethwayo. Tata umntanami ebesefile elicala ngondithetha nawe ngoku liyashukuma ngoku uhamba njengam. Kule nyanga inye uDisemba ndithe ndenyuka ndathi ndimthembile uHlula sozufe. Tata namhlanje ndizokwenza umbulelo ndithe Nkosi ngoba besekugqityiwe. Tata namhlanje ndifonelwa ngumama wapha kuCentane uthi lo mama nosethu le nkonzo yesaskipa sibomvu simnxibayo apha ezilalini uzungayiyeki ngoba umntana wakho bekufaka uphansi komhlaba ndizothe Nkosi tata. Ithi bahlule hlula. Look at this. A major operation. Look at this. uNkulunkulu kaHlula bathakathi wenza izinto ezingenzeki kubantu zenzeke. Bashaleni izandla bayohlala phansi. Nayi into ebalekile uthi bathe ungayeki la nkonzo yakho. Kuthiwa nosethu namhlanje umuntu ongumama ndenza washinga ekuseni wathi nosethu usedlalini uzungayiyeki le nkonzo yesaskipa usinxibayo sibomvu ngoba umntana wakho ngephansi komhlaba. Yeah. Ithayi. Outside.